The Lamb of God. Никадар сені тілігіңні білсәң іді. Укутушы апа турында ойлыйдым, ойлыйдым. Кара тақтаға қары, қары. Институт тәмамлап келген яш қышық іді. Малайларны хушларынан бікті жойдырырға үлгірді. Бікші бәр укутушы іді. Әйтәлім матурым, неге яратмысың? Сина мен ұшарға ғына тілем, оңлама турқайым менім. Шиберкәйім менім, гүзелкәйім менім. Әйтәлім матурым, неге яратмысың? Сина мен ұшарға ғына тілем, оңлама турқайым менім. Шиберкәйім менім, гүзелкәйім менім. Менделеев схемасын түзеген арада. Яратам деп язғаны сезмей қолған мұнда, қолған мұнда. Ашуланып қорадың сен мейіңа. Икәудән икәугіне қолды дәріз біткәш. Пыш-пыша икән біраз шампусиклар ішкәш, ләкин бәрәш. Қалшадым кине директорны көргәш. Әйтәлім матурым, неге яратмысың? Сина мен ұшарға ғына тілем, оңлама турқайым менім. Шиберкәйім менім, гүзелкәйім менім. Әйтәлім матурым, неге яратмысың? Сина мен ұшарға ғына тілем, оңлама турқайым менім. Шиберкәйім менім, гүзелкәйім менім. Инде нишенче топкыр, директор мені шоқырға, неге инде ол біздің арабызға қысылы, ішін ішләсін еді, тек уменге қораған, әйтерсің ле алдымда, шетліктегі арыслан тату түгіл башы білен, нишләрсің, яра болмас, мені қарай, біліп болмай нәрсе ойлы, аңла болмай. Қара малай, ұқытышы, апа біту, біраз ойла. Буклануна, достын қой, ата анаң білсе, сіңе берірлер керекне. Аңла малай, ашуландырма сен мені. Аңлайм? Қысқасы, бұл менім сұңғы кесетуен. Ташла аны, ол қызы бары тек менім. Кабинет антойғаш, тек мен жұлға түшіндім. Директорда ярата, бұл сайыды бұл түшім. Міне менім шеберім, тағын шында юнәлді. Міне неге екен ұл, бұл мәктәпке әлікті. Әйтәлім матурым, неге яратмысың? Сина мен ұшарға ғына тілем, оңлама турқайым менім. Шеберкәйім менім, гүзелкәйім менім. Әйтәлім матурым, неге яратмысың? Сина мен ұшарға ғына тілем, оңлама турқайым менім. Шиберкәйім менім, гүзелкәйім менім. Қайда сіздің